sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, bagong lalawgon sa kampanya kontra ilegal na droga, asin bagong departamento sa pagmanihar kang tubig na sinambit sa zona. Pinaburan kan duwang opisyal kang lokal na gobyerno kang Naga. Philippine National Police Bicol, mayong narehistrong dakulang insidente sa panahon kang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Construction worker na taga-Iriga na dakupan ng illegal na droga na nagkakantidad sobra sa 1 milyon pesos kasudma sa Naga. Truck asin motorsiklo nagkabanggaan sa San Fernando, Camarines Sur, mag-agom asin kasunong aki, gadan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Mayong dakulang insidente na may koneksyon sa nagtapos na State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nairehistro asin naireport sa PNP Bicol. Maski nagkaigwan in kilos protesta sa syudad ng Naga, natapos man subot ining matuninong. Sulamente ang pagkaabala kan nagkapirang motorista sa ruta kan pagmarcha ang naging epekto kaini. Posibleng nakatabang ang pag-uran sa rehiyon na darakan bagyong Egay kung kaya dikit sana ang nasa luwas kan Sudma. Mientras tanto, parehong pinaburan ni the City Councilor Omar Buenafe as in Metro Naga Water District, Acting General Manager John Mongoso, ang lakdang kan Malacanang na maghaman ng Department of Water Resource Management as in pagpapadagos kan kampanya kontra sa illegal na droga. Aramon taba ng kompletong details kayan sa report ni Antoinette Eduardo. Sa katatapos lang na State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ang pahayag kan Presidente sa pagresolber sa problema sa tubig asin illegal na droga, ang parehong nakakuanin pagpabor kay Metro Naga Water District Acting General Manager Florencio Mongoso Jr. asin City Councilor Omar Buenafe na dati mang pamayo kan PNP sa Bicol. Considering its fundamental importance, water security deserves a special focus. Our efforts must not be scattershot, but rather cohesive, centralized, and systematic. So given that urgency, we have created the Water Resources Management Office to specifically handle the delicate job involving this most precious resource. Nakikipag-ugnayan tayo sa Kongreso upang maipasa ang batas para sa pagbuo ng isang Department of Water Resource Management. Para Kimonggoso, ini na ang matapos kan kadakol na ahensyang nakakabit pag-issue sa tubig inumon ang pinag-uurulayan. Apwera patapang kinaba na problema na ang issue sa tubig. Saro yan sa mga campaign promises niya. Okay. Pangalawa, ang tubig inumon po worldwide na problema. Kaya sa hiling ko, nadadapat lang na taan siyang importansya, primera vez sa paagi kang pagiging saro na mansuway na departamento kang national government. Nasangon niyan po kaya, manlain-lain na departamento ang nakasakop sa mga water districts. Yaon po ang DENR, yaon ang DOH, ang LUA, ang National Water Resource Board, Office of the President, and DPWH. Kaya kung minsan po maribong ang mga instructions, hindi man nag-uurulay. Kaya kami pong nasa baba, ang nasasakitan kang kalakawan sa ngunyan. Kabali pa sa tinawan doon kan Presidente, iyo ang pagpapadagos subuot kan kampanya kontra illegal na droga na igwang bagong lalawgon ang irarani sa komunidad. Uyon man digdi si dating Bicol PNP Regional Director as in ngunyan City Councilor Omar Buenafe. The campaign against illegal drugs continues, but it has taken on a new face. It is now geared towards community-based treatment, rehabilitation, education, and reintegration to curb drug dependence amongst our affected citizenry. Yes, that is a very good development.
mahiling ka ang require na participation kang community na iyo man talaga dapat. Because in the first place, nagpuon yan sa community. The smallest unit is the family, and it is crucial ang participation ng family, the immediate community, and the larger community na nag-i-impluwensya sa pag-develop ng tao. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, pangapuda ni Naga City Mayor Nelson Legacion na dai makisawsaw ang mga politiko sa eleksyon kan sanggunian kabataan. Pinaboran kan miyembro kan City Youth Official. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Habo ko po na dai pangani nagpupuon madidigtaan na and igwanang makikisawsaw dai po mauutob ang obheto kung taano ta nagkaigwan nin reforma sa satuya pong sangguniang kabataan. Ini ang naging pakiulay ni Naga City Mayor Nelson Legacion sa mga members ng City Youth Officials kasudma, kasumpay kang suot pakikisawsaw sa paabuto ng eleksyon kang sangguniang kabataan sa Naga, kang dai pa pinapangaranan na politiko o grupo. Si City Youth Councilor Ayanth Kizia May Rosanes tubod na dai dapat pakiaraman kang mga politiko ang proseso kan eleksyon kang sangguniang kabataan. Ang sangguniang kabataan dapat siya independent. No external influence po, kumbaga. Out of polarized politics po, kumbaga. So, as a Naga City Youth Officials, si mga youth sector, kaipuhan ng independence when it comes to making decisions or implementing programs po without external influence po or influence na pwedeng mag-manipulate sa sistema or something. Handal man sa City Youth Councilor Rosanes na kung may impluensyahan ang sangguniang kabataan, may epekto man subot ini sa mga proyektong hahamanon kanasabing grupo. If ever po na ma-manipulate ang sistema kang sangguniang kabataan, maapektuhan man po si mga proyekto as in si mga programa na for future events po, lalong-lalo na po na ngunyan, we would want to have sangguniang kabataan na more on focus talaga with their own advocacies. Kasumpay kay ni bilang City Youth Official, plano man niyang pakusugon ang voters education urog na tanagrarani na ang SK election. And siguro po more on voters education din, taharani na po ang sangguniang kabataang elections. And as we all know, ang mga nagtuturukaw po kaya dati and even si more on si mga exposed lang piripirmi sina go for sangguniang kabataan. So we would want to open up new opportunities then for other youth leaders na ma-immerse din sangguniang kabataan ta. More on community involvement po bagang sangguniang kabataan. And we want to lobby na ang youth dapat igwamang involvement to the different sectors kang Naga po as well. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nag-atinder na sa sesyon regular kan sanggunian panglungsod kan Naga ang mga City Youth Officials matapos ang saindang panunumpa kasuudma. Kabali digdi si City Youth Councilor Ayanth Kizia May Rosanes na counterpart ni City Councilor Omar Buenafe. Yaon sindangon yan sa inaapod na immersion kung sa inaaramon kung paano nagtatrabaho ang mga konsehal as in department heads kan lokal na gobyerno kan Naga. As ano po kayo, Naga City Official, kaipuhan niyo din po ma-immerse sa INDA. Puon pa lang po kang term so si mga committees and even si mga pending projects po kang samuyang mga counterpart, di pa po namin masyadong di pa po kami on the field work, more on internship pa po kami. So basically more on si mga nangyayari po digdiyo sa sangguniang panlungsod or even si mga si pasikot-sikot kang sistema po digdi sa City Hall. Padagos pa sa mga bareta, Public Safety Office may nakapreparar ng plano para sa pagmanihar kan trapiko sa Diversion Road, Siyudad ng Naga, kasabay kan pagbubukas kan Sarong Mall sa aga. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Junior Correspondent Karen K. Iscaro.
Sa aga, July 26, iyo ang pinagtalaan na petsa para sa pagbubukas kan SNR Membership Mall na yaon sa kalabaan kan Diversion Road, Barangay Triangulo, Syudad Dinaga. Huli ka ini inaasahan ang pagkakaigwan ng build-up ng bihikulo sa lugar urog na sa primerong aldaw kan pagbubukas ka ini. Susog ki Public Safety Office Head Rene Gumba, dati lang ang ruta kan mga nagaaging bihikulo. May mga one way lang kitang tinampo itong sa may gasolinahan baga duman, saka itong sa may halin sa Naga City Subdivision para maiwasan sa pag-obstruct pa ka mga kaliwa palaog duman sa tinampong ito. Other than that, the same traffic plan. Asin para mas maging madali ang pagmanihar kan trapiko, madagdag man sinda nin personahe sa nasabing porsyon kan syudad poon sa aga. Madagdag lang kita ng mga personahes na ma-facilitate kang traffic flow. Mientras tanto, ang kalabaan kan Diversion Road, iyo man ang ruta kan mga bus asin darakulang truck na pasiring sa Visayas asin Mindanao. Karen K. Iscaro, para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, mag-agum asin aki na nakasuno sa motor, gadan kan makasalpukan ang sarong truck sa San Fernando, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited.
sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa laog nin tulong aldaw, pag-aadalan kan mga miyembros kan People's Council hali sa San Fernando City, La Union, ang Naga City People's Council. Kasubagong aga nagdangog sinda kan sesyon kan sanggunian panlungsod kan Naga, antes na makipaghampangan sa mga Board of Directors kan NCPC. Susog ki Ms. Abigail Esteban, tagapagtaram kan LGU San Fernando. Sa indang aarugon ang mga best practices kan Naga City People's Council, huli tabago pa lang nag-oorganisar ang sa indang People's Council. Yung main purpose po ng visit talaga namin dito is to benchmark po the best practices of the Naga City People's Council. So our own People's Council kasi in San Fernando City, La Union, they are newly established pa lang. This year, first time po, nagkaroon officially ng isang People's Council sa City of San Fernando. And one of the role models na we recognize talaga is the NCPC, lalo na NCPC yung first ever People's Council din sa Philippines. So we want to see how they succeeded, their history, anong sectors yung mga pinag-focus, yun po yung mga gusto namin makita. Sa iba pang bareta, padagos ang pangapodan ni City Councilor Omar Buenafe, Chairman kan Committee on Military Parade ngunya na Peña Francia Fiesta sa mga eskwilahan sa Naga asin Camarines Sur na magsumiter na kang sa idang kumpletong listahan kang mapartisipar sa exhibition asin Military Street Parade Competition. Ang deadline kan pagsumiter nin listahan sa maabot na petsa 15 kan Agosto. Continuous po ang pag-aksepta ng mga entries para digin sa military parade that will be held on September 15. Itong drill competition, si Band and Majorettes exhibition, saka si silent drill exhibition kang mga high school CAT, ito may mga rifles, may naka-separate na date para sa inda, which is September 10. That is Sunday. Sa police report, mag-live-in partner asin aki kaini, gadan kan makasalpukan ang pinaglulunada na motorsiklo sa San Fernando, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Lunad kang motorsiklo na pinagmamaneo kan live-in partner kang biktimang si Raquel Villapuerte asin aki kaining si Ella May. Pasiring kuta na sa Taytay Rizal kan ma-head-on collision kaini ang sarong truck sa Zone 4 Barangay del Pilar, San Fernando, Camarines Sur, subagong amay. Susug ki Police Staff Sergeant Joker Mayores kan San Fernando Municipal Police Station, kinakan kan truck ang linya kan motorsiklo. Kining Yamaha motorcycle po, may angkas siyang duwang babae. Kalipin partner niya si Raquel Villapuerte. Tapos asin sa iyang aki na si Ella May Paglibani. Pasiring po silang Taytay Rizal. Tapos ini po si truck na GL Trading, nag-attempt po ining mag-overtake, sir. Tapos pag-overtake niya, sabay po silang nag-iwas sa lubak. Parehas sila po nag-iwas si motor sa kasi truck nag-iwas. Rason para magkasabatan po sinda. Head-on banggaan po sinda. Matapos mabanggaan ang motor, naligis pa subuot ang mga biktima. Naran over po itong tulong kang motor sa kasi motor kang truck. Igran over po sinda. Karadan po si tulo. Dead on arrival. Nasa kustodiya ngunyan kan San Fernando PNP ang driver kan truck asin pinag-aandam na ang kasong isasangat sa saiya. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa iba pang police report, 1.2 million pesos ang kantidad kan tulong sa sachet na subuot shabu na may timbang na 150 grams na nakumpiskar sa paagi ng drug bypass operation kan suudmang alas 6 nin hapon sa Zone 6 Almeida Highway, Barangay Triangulo, Siyudad ning Naga. Sa suspetsadong si Emmanuel Aslos Ipangga,
39 anyos sarong construction worker asin residente kan Barangay San Nicolas, Irigas City. Ang high-impact operation na ini ang pinanginutan kan Regional Police Drug Enforcement Unit, Team Camarines Sur asin Team Naga sa pakikipagkoordinar sa PDEA. Ang suspek ang kinukonsiderar na bilang high-value individual. Sa iba pang bareta, apwera kan medalya, daing karibay na eksperyensya ang balon kan mga student athletes kan Naga College Foundation na nagpahiling kan sa indang tibay sa kakatapos pa lang na presa at 2023 duman sa syudad kan Zamboanga. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. Nagulining onra ang mga atleta kong Naga College Foundation kaibanan ng eksperyensya asin mga nanood ninda sa katatapos lang na National PISA 2023 sa Zamboanga City. Para kay Jinsan Lia Peña Verde ka Juniors Basketball, gigiramdaman niya ang mga naging kawat ninda asin mas lalo pang titibayan sa mga masunod nindang laban. Meron po, mag-adjust po kami sa mga nagawa namin mali and yung mga sasabihin po ni Coach ay susundin pa namin. Sa Roman, si Rian Carlo Azarias nagulining gold medal sa gymnastics na nagtaon ng honor da ilang para sa iya kundi pati na sa institusyon. Ang motivation ko po ang family, friends, then my teammates po, then yung quote po na every champion was once a contender that refused to give up. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa NCF community, lalo na po kay Presmar and sa teammates ko and sa buong NCF and sa lahat ng coach ko. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samuyang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel. GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.